Diabetes naba misingda masa yamna sonba ahal oisilaba misingna tawba yaba practice amakha akoi hujik tawminasi sumaina morada natraga sofada chawpida phamungda khong yathraga phambirani phamaba matungda khongsa jingji sumaina thangapirani thangatpaga khutakta thadada thangalaba matungda second ahumdagina manga phawa sigi position sida lebiro aduga tapna thadarani siloraga khongning jing thagapirani sigi position sida koi second ahumdagina manga phawa lebiro aduga tapna thadaba khongsa thagalani second ahumdagina manga phawa lebiro thadarani khongning thagalani second ahumdagina manga phawa sigi position sida lebigadaba sumaina continuously round manga tara traunga kun isagi ngamjabi changda nongmada sigi practice si anirak natraga ahumlak tawbi ahal oisilaba kui diabetes leba mi singsi common oina khudagina khugi makha phawgi saruksi naba chikpa lumba khong sajing hoba sigi complaints dum legani loina khugi khongjeng ji naba ado sigi practice se tawragadi regular laina tawragadi sugar su khara makhadi control tawrani loina na ngasagi khongi problem singa su khara makhadi phagani